لا سيما في المدارس التي ضيقت الشروط فيها, къаьсттина шен цхьа чӀогӀа бехк болчу меттигехь, доьшучу меттигехь. ХӀунда аьлча, хьо доьшучу меттигехь ахь оьцуш долу стипенди, иза цигара хьакъаш ахь лардан дезаш, хьуна тӀечӀагӀдеш ду. Ахь цигара, масала, стипенди оьцуш ду, амма цу доьшучу меттигехь шен цхьа бехкамаш бу, хӀара, ахь кхочушдан дезаш, я хьуна мегаш, я ахь дан дезаш, я ахь дан ца мегаш. Хьо уьш кхочушдеш воцуш, ахь схьаоьцуш дуй иза? И хьуна хьанал дуй ахь? Цундела, хьайн цу дерригенах аравалархьама, хьанна хаьа ахь хьайн лардеш ву моьттуш, лар ца деш, я хьуна кхидӀа тӀе ца юьйцу ахь цхьа ледарло еш меттигаш хила тарло хьан тӀехь. Цу тӀера боху долу соьмаш, уьш хьуна хьарам агӀор долу мега. Цундела, муха делахь а, цунах хьо дӀацӀанвелча, ма цу юхамана, хьо ца эшча, стипенди ца оьшу суна аьлла, хьо юьстахваьлча, иза волий дерг. Дийзар ца дийзар, хӀун школе? Стипенди ца дийзар, ца дийзар, хьан лов, массан хьан лов. А, дин цунах хьан лов. Ахь хьаэцча, ахь цунах хӀун дан, ахь хьаэцар жуьгти хӀун дан хье? Цул тӀаьхьа хьайна, сара, ну, хьайна, ахь хьаэцна. А, тхан болх я, дӀадалар ду, ахь кхетахь хьан лов герти. Ахь цуьнан эхартан яц вай, ахь хьайн эхартан ю. Аса болхара хьан ца эцар, ахь кхетахь хьайн лов дин, ала. Масала, хьо кӀелхьара ву, ала, ала. ХӀинца масала, ули, дика дийшо, ца дийшо, массанна аьлла. Стипендеш итти, меттиг ули. Со дика дийша, ца дийша, массанна дукха цига. Стипенди. Дика дийшча дукха, дукха. ХӀинца Астахь дика ду аьлла. Кхара стипенди, школа, гӀала, иза хьан ца ийцар, а, дика ду. Хьан ца ийцар? ХӀинца вай юьйцучу оценкаш хӀора хьуна йогӀуш хӀоттийний. Ма дай, спортивный мега, хьо школе, а дика спортивный. Школа. Цунах а бахьана. Итта жимани, чӀаш вахана, ич. Дохуш ца хуьлу иза? Дохуш ду аьлла. Ма дай иза. Оценка хӀотта. Ай, тест язйина. Кхузахь. Ца, цигахь муха, кхузахь. Ай, корта чуьра ца язъяй, ай, мичара язъяй? Оха-м корта чуьра ца язйора. Оха-м корта чуьра ца язйора. ХӀун деш бу те уьш, богӀуна? Масала, хьо санна делкъе баьӀ ву цигахь. Я цигахь хӀоттийна. Шу массо а цхьатерра волуш хӀоттийна я цигахь. Я массарна нийса и йогӀуш, тӀегӀан тӀе хьала а даьлла хӀоттийна иза. Я хьехархочун хила ца тарло, цунна дог ца догӀуш, цо тӀаьхьа яьлла, мила яра аьлла хаьттарг, хьан цхьа дика гергарло долуш цо хьехархочо тӀегӀайтинарг хила ма тарло цу юкъахь ма. Цундела и вай дийхьа дийцина долу варакъ ду хьалха дийш дерг. Хьарам чу вужана кхоьруш, хьанал дерг Ӏаддитар. И хьал ду кхоьруш. И варакъ лардар яц хьо Ӏаддита. А вуьш тӀамма хьоьга хьарам ду, амма алур дац цунна, аьлча цигахь хьайна уьш нис делла ца делла, уьш соьга хьоьга далур дац цунна хьесап. И оьшуш хьоьга далур дац цунна хьесап. Нис хьайна билггал бохуш ду иза хьайна. ХӀунда аьлча цу доьшучу меттехь шен бехкамаш бу, и ша долу бехкамаш лардеш вуй хьо. Цу ду дера. Дийца ма дийцара хьал. Цу, дийца ма дийцара. Цу меттигехь, масала, оценкаш доьзна делахь, оценкаш ерриге юй, хьуна йогӀуш хӀоттийна. Я хьуна ца хаьа иза, я хьан шеко ю, хӀара-м йогӀуш ца хӀоттийра суна, хӀара баьццара хӀоттийра хьуна аьлла, шеко ю хьан цу юкъахь. Иштта меттигаш, тӀаккха хьуна ца хьоьжуш дерг варакъ дара. Со ларвала лаьа аьлла дара. Иза вули дерг ду хьуна боху. Дара ца дара, и хьан гӀуллакх ду, амма хьуна ларвала лаьа, иза иштта ду. ХӀокху Ӏилманца меттиг ю, юьйцург, а вуьшта, масала, юкъадогӀуш дерг ду, иза долуш дерг ду. Кхузахь дийцина ду, масала, сан бахьа вукху агӀор а дуьйцуш, церан цхьа низамаш хила йиш йолуш ду, а низамаш а хила йиш йолуш ма ду церан. Динаца цхьа меттиг ду, шен политика ю, цу правила еш. Ну, тӀаккха делахьа, хьо и кхочушдеш вац, тӀаккха хьо и низам лардеш ма вац, тӀаккха хьуна догӀуш дац. ТӀаккха билггал хьайна догӀуш доцург хьуна. Или хьо уьш лардала, дин царна меттиг шаьш хӀотта бегеш. Ца дахьа бац аьлла, ахьа и хӀуманаш ца до, ца динехь, тӀаккха хьуна догӀуш ца бу. ТӀаккха цундела Далар ду ма. Иштта даьлча, ларвалар ца ву, иза ву билггал. Иштта даьлча, билггал гуш ма ду, лар ца дини, тӀаккха хьайна ца догӀу, билггал гуш ма хуьлу хьуна тӀаккха. Польша, Польша. Веана цхьа лоьран дезаш. Кхуза лоьран школе, университете хӀоьттинарг болх бан йиш йолуш стаг вац. Цунна мичара даа деза, цхьа дукха даар ду, мичара даа деза. Масала, цо стипенди хьажийта, хуьлу той вара а дезаш. Кхин хаттар, мичара даа деза, я цунна кхин дуй дац. Шена луш хилча, хьан цӀа езар дика ву, И вай юьйцучул агӀо. Цига мел долу бехкамаш кхочушдеш ву аьлла дог тешна вуй хьо. Хьайна иза ца да, цхьа хӀума дац цигахь, билггал суна догӀуш ду хӀара аьлла дог тешна вуй хьо. Хьайна жоьпалла юкъахь Дала хьалха тӀе. Я цу жоьпаллаха, цу жоьпалла кӀел ваха ца лаьа, соьмаш схьа а эцна. Иза хьайна ду. И оцунера вай алар, хьан йиш яц, я йиш ю, аьлла меттиг бац хӀокхахь дерг. ХӀокхахь дерг вараӀ ду. Хьаналчух ларвала гӀерта, йо, хьанал чу важарна кхоьруш. И хьал латур деш ду. Ай, и сан болх беш дац бохучуьнга ма, деш дерг хьарам ду аьлла меттиг. ВараӀ аьлла дерг догӀу дийцира вай тӀаккха. لا سيما في المدارس التي ضيق في شروطها, къаьсттина боху цо. И цхьайолу меттигашкахь гуттар а чӀогӀа, тӀаккха хьош билгалдаьхна ма хуьлу шен бехкамаш. Строгий олу цунах, иштта долчуьнгахь къаьсттина. ХӀунда аьлча иза дукха чӀогӀа чӀагӀдина меттигаш йолчуьнгахь, хьуна и шадерг лардина аьлла, хьуна хала хир ду чӀогӀа. ТӀаккха вараӀ хьала ваха деза кхузахь. وشدد في وظائفها, я цу белхан меттигашкахь чӀогӀа чӀагӀйина йолу. كما قد بلي أكثر فقهاء الزمان به, кху заманна дукхах болу фикъхӀ Ӏилманчаш зийна болу хӀума хилар. نسأل الله تعالى القناعة بمنه وكرمه, АллахӀе сийлахь волчу доьху вай, шен комаьршонца, шен даларца, кхачо цо вайна балар. في خير وعافية, диканехь, цӀаналлица. فإن كان تحصيله البلغة يضيع زمانه. Нагахь, цуьнан ерриге хан дӀауш йолуш, цуьнан кхачо хуьлуш цуьнан далахь, ويعطل عن تمام الأشغال, кхидолу дерриге хӀуманах а и дӀахадош. Ву кхин цхьа а хӀума, андорс дуьйцуш долу, кхин цхьа а болх бан агӀо боцуш, цуьнан хьал далахь. أو لم يكن له حرفة أخرى, я кхин болх бац цуьнан, تحصل بلغته وبلغة عياله, шена, шен доьзална кхачо хила сом даккха кхин меттиг бац цуьнан. فلا بأس بالاستعانة بذلك, тӀаккха хӀума дац хьуна цо хьаэцча, بنية التفرغ لأخذ العلم, Ӏилма Ӏамадан шен паргӀат валархьама. Ӏилман юкъарвийр воцуш, болх бан безаш шен боцуш, юкъарвийр воцуш. ونفع الناس به, цу Ӏилманах тӀаккха нахана пайда бан Ӏалашо йолуш, цу Ӏилман паргӀат валархьама. Цу тӀаккха, аса агӀор схьаэцча, хӀума а дац хьуна тӀаккха. Хьадис Ӏилма, динах лаьцна Ӏилма дуьйцу, муьлхха Ӏилма ду? ХӀара ша ас тӀехь ма дай, делахь кху юкъара дукха важа дерш башхалла яц. Масала, дукха волчу дац, цхьа вукхунна шен ахча даьккхина. Дукха вур вац иза, вац иза. Нахана пайда бар. Лоьран дуьйш ду. Ахча даккхалла, ачу ахьа, нет, хила ма деза вай, нахана пайда бар. Шен ахча нахана пайда хила, ва пайда ма вай, пайда хила. Иза, цо дуьйцуш долу и цхьа а болх бан агӀо боцуш. Ахь шен дузана шена цу тӀе паргӀат вала, кхидолчу дӀахада аьлла далахь, иза ду кхидолчу. ولكن يتحرى القيام بجميع شروطها, далахь, иштта хьаоьцуш дуй ахь, тӀаккха дан дезарг чӀогӀа лерина лардойла дерриге бехкамаш тӀера, цу доьшучу метте. ويحاسب نفسه على ذلك, ша-шена хьесап а деш цига цо хӀора хӀума. ولا يجد في نفسه, тӀаккха оьгӀаз а ма эгӀийла, إذا طلب منه أو وبخ عليه. Цигахь шега цхьаъ хӀара кхочушде, кхин чекхдаккха шега аьлча, я шегара цхьаммо бехк баьккхича, хӀара хӀунда дина, важа хӀунда дина аьлла шега бехк баьккхича, хӀинца оьгӀаз ма эгӀийла хьо, хӀунда аьлча хьо хьайн ахча а оьцуш, хьо ву хӀинца хӀокхахь, хьуна декхаре вац цхьа, хьо ву хӀинца хӀокхахь декхаре. بل يعد ذلك نعمة من الله تعالى, мел хуьлу лекха волчу АллахӀера ниӀмат лоруйла цо иза, ويشكره عليه, цу тӀехь цунна баркалле а хуьлуш, إذا وفق له من يكلفه القيام بما يخلصه من ربقة الحرام والإثم. Хьарам долчух, къа долчух иза паргӀат воккхуш цунна, масала, и ахча латтош меттиг цунна нисбаларна. واللبيب من كان ذا همة عالية ونفس سامية, хьекъале шен лакхара шовкъ а йолуш, цу Ӏилман тӀехь сутара верг ву хьуна. الرابع, доьалгӀа дерг, إذا حصل الواقف سكن المدرسة, нагахь и доьшу меттиг, и общежитие, масала, и Ӏан меттиг схьайиллинчо, цо على المرتبين بها دون غيرهم، لم يسكن فيها غيرهم. Цига ахча лучарна бен, цу чохь Ӏайе магийна доцу бехкам цо хӀоттийнехь йолчо, тӀаккха кхин берш цу чохь бакъо хир яц. فإن فعل كان عاصيا ظالما بذلك. Нагахь иштта Ӏахь, тӀаккха и Ӏеса а хуьлу хьуна, зуламхо а хуьлу хьуна. وإن لم يحصل الواقف ذلك, нагахь и цу тайпа дерг и ечо иштта хӀоттийна бехкам цига бацахь, فلا بأس إذا كان الساكن أهلا لها. ТӀаккха хӀума дац хьуна цу чохь, цу чохь охӀла верг цу чохь Ӏар. وإذا سكن في المدرسة غير مرتب بها, нагахь цу меттехь Ӏийнехь и ахча оьцуш воцург, فليكرم أهلها, цига ахча луш воцург цу чохь Ӏаш валахь, чу вогӀучуьнгара ахча а оьцуш, хӀоттийна иза меттиг ялахь, цхьа мах боккхуш меттиг иза ялахь, мах ца луш, хьо цу чохь Ӏан бакъо яц хьуна, хьо Ӏахь, хьо Ӏеса ву хьуна, хьо зуламхо хуьлу хьуна хьо. Нагахь, وإذا سكن, нагахь иштта хӀоттийна йолуш, وإذا سكن في المدرسة غير مرتب بها, цунна и мах ца луш, цу чохь Ӏийнехь, فليكرم أهلها, мах ца луш Ӏаш валахь, тӀаккха хӀун деза? Цу цига Ӏаш болчаьрца царна шен гӀиллакх, ларам буй, иза ларбойла цо. ويقدمهم على نفسه فيما يحتاجون إليه منها. Цига оьшуш долчу хьаштонан хӀуманна шелла а хьалха, цу чохь буха болчу берш, уьш шелла а хьалха а бохийла цо. ويحضر درسها, цига шен дарсе вахар а лардойла цо. لأنه أعظم الشعائر المقصودة ببنائها ووقفها. ХӀунда аьлча и меттиг иштта кечъяран уггаре коьрта долу билгало, уггаре коьрта долу бахьана, и йоттар бахьана, и вакъф йина, и дӀахӀоттар бахьана, иза ма дара, цигара пайда эцийтар. لما فيه من القراءة والدعاء للواقف, цига доьшуш дерг, доӀа дар, цӀе йиллинчун, والاجتماع على مجلس الذكر وتذاكر العلم, цига Ӏилман, Дела хьахор мажлисехь вовшахкхетар, Ӏилма Ӏамадар. فإذا ترك الساكن فيها ذلك فقد ترك المقصود ببناء. Цига Ӏаш волчо и гӀуллакх Ӏаддитинехь, цига Ӏа Ӏаш, юха дарсе вогӀуш вацахь иза, цо и ببناء مسكنه الذي هو فيه, и ша Ӏаш йолчу меттиган хӀоттийна йолу Ӏалашо кхочуш ца хуьлу цо. وذلك يخالف مقصود الواقف ظاهرا. ТӀаккха схьагуш долу суртаца и меттиг йинчун, цо хӀоттийна йолу Ӏалашо бӀос болуш ду иза билггал, Аллах схьагуш долу хьал. فإن لم يحضر غاب عنها وقت الدرس. Нагахь ша дарсе вуьйцуш вацахь, и дарс долчу хенахь цига дӀаволийна иза, араволийна иза. لأن عدم مجالسته مع حضوره من غير عذر ظاهر إساءة أدب. ХӀунда аьлча цхьа билггал бехказло йоцуш, И дарс йиц ца вогӀуш, цига а волуш, и Ӏаш валахьа, иза вон гӀиллакх ду, иза ларамца гӀиллакх ца хилар ду иза. وترفع عليهم, вукхарна чӀогӀа хьежар ду иза. واستغناء عن فوائدهم, церан, цара беш болу пайда ца оьшу шена аьлла, паргӀатвалар ду иза. واستهتار بجماعتهم, церан тобанах ца вашар ду иза боху. Хьажа воккху дерг ду. Нисса кхунах дерг хийла ву суна сайна, нисделлар ду. Нисделлар. И меттехь, ахча луш йолчу меттехьа, хьо иштта чу витина валахь, дукха дуьйцург. Хьо нислахь, хила везаш ву хьуна, хьо ниц ма делахь, бах, тешаш дешнаш аьлча. Цу бохучеран, цу метте ларам бан деза, ахьа бохучаьрца цхьа нисделлачу хӀуманна тӀехьа, тешара хьалха вуьйцу веза хьо, мел хьо тӀаьхьа дитина хилла хьалха ваьлча, иштта чӀогӀа хьакъ бу хьоьлла. Иштта хьо Ӏаш валахь, тӀаккха дарсий хьо лела дезаш ву хӀинца. Вахана цу чу охьа а хиъна, хьо дарсий ца лелаш, иштта хила йиш яц. Цо Ӏалашонна йиллина ма ю и меттиг. И Ӏалашо кхочушъеш ца хилча, и Ӏалашо кхочушъеш йолуш, хьо цига Ӏаш ву хьо. Амма хьалха вахана дарсий ца воьдуш тӀе хьо даьллехьа, хьо цига Ӏаш волуш, шен дарсий хьо воьдуш вацахьа, тӀаккха хӀун боху цо? ДӀавала цигара, аравала дарс долчу хенахь. Лакха тӀе хьала а валий, чохь вижина а хьуьлуш, нах дарс деш болуш, иштта тӀе хьо бохьа болчара ца вашар ма ду иза. Ас дарс деш болчара, хьуна иза хууш дара суна бохуш, хьо тӀе кӀелваьлла Ӏар ма ду иза, хьан бах, цара цхьа ларам ца хилар ма ду, хьо церах ца вашар ма ду иза, бах. Аравала цхьа гӀуллакх долуш санна, цхьа гӀой лелий, хӀинца чу ца кхечира, дӀадела дарс. Олуш хӀотти кеп хӀотти, мукъний, бах. Кху тайпа хийла мисрехь, вайча царний нисделла ду со. Шайх Вахид волчу, мисрехь дала, мичахь дала, махка хьайн лучу дӀа ван, квартира лаьцна ваха, иш ма яа. А шайх Вахид волчу и до, сан бахшу, ю, сан до, хилчун хьашан, сан гӀала хил, мига долуш, хьалхачун хьашан дӀахӀоьттина. Шен лугу ван вен, ваха хууш меттиг яц иза. Кхин йолчу меттехь кхечерча хаа йиш ялахьа, хӀокху хиъна, хӀокху юьрта вен охьахиънага, цхьаммо хаттар деш доцуш, массарна гуш дерг шайх Вахидан тӀевеана ву, аьлла. Юьртахь и ву, вовшашка, цуьнан Ӏалашонна бен цхьа адам вур долуш меттиг ма яц. Ӏедална гергахь, хуьлуш йолу ампал хилахьа, Ӏоллехьара, хьуна тӀевеана вари вацари хаттар доцу шайхан гонах ву долуш, цуьнан тӀевеана лоруш ву цу юьртахь нахана, девзаш масала, цхьа гӀуллакх долуш, я болх, я цхьа некъ, я дешар, цхьанна хӀуманна, деккъа шайхан тӀе Ӏалашо йолуш бен гӀур волуш меттиг яц. ТӀаккха хьан бохий, охьаховш, маьждиг чохь дӀадоьдуш, дарс ду, вайнаш ца хуьлу. ДӀаваханчхьана дуьйна а хийла мелхо вайна тӀехь масал даладойтуш. Вай, аша хӀун леладо, кхечу къоман волчуьнга хьовса, нохчочуьнга хьовса бохуш, ларийна меттига, цхьа цӀеххьана хьан бохуш, хьан бохуш, цхьа йоккха бардак хӀоттийна. Дарс доьдуш, дарс ду маьждиг чохь. ХӀара цхьа меттиг бен яра яц чохь ду. Уьш шайн гӀуллакхехь шайн чохь бу, тӀаккха тӀаьххьара хӀара жайна яздина ву шайн Ӏилма Мусас. Мичахь бу? Нохчий бу. Аццехь со эхь ма иккхира. Дарс я микрофон чу гӀулла боху, тӀогӀа массарна а хезча, нохчий дарс лелаш хӀунда бац нохчий? Бац, мичахь бу нохчий, бохуш ма бац дарс. ХӀинццалц мелхо дарси, я цу дарсал тӀехь беш болу болх нохчий бен ма бац, беш бан хетий, ларийна меттига, нохчий мичахь бу? Ца даьлла, дера боху дац, иза ма аьлла, тӀаккха со араваьлла, меттиг ца. О, дарс яхила, оцуга гур ду вай каийта, дуьзо шай, оцу хьовса. Иштта долу хӀума. Цига, хӀинца иштта долу хӀума, зо цхьа йоккхачу гӀалахь ву, хӀой, масала, хьайна бала, юьртахь. ХӀокхахь девзаш долу хӀума, хӀокху ца вара, хьо хӀун веш вац хӀокхахь болчеран. ХӀокху хьала а веана, юха дарсехь вац, хьо хӀун дан веана хьо? Цу юьрта баха муха бохура уьш, Аслан? Хьоьцин зӀайни болу уьш цхьа тӀе болу. Хьолчу хьан бохуш бара уьш, уьш даьлча барий? Суна тӀе боху, ткъа шайна хьалха хӀорш суна тӀехь берш ма бай. Шайх хӀоттош долу низам далахь, кхин далахь, соьга гулани дӀахуьлуш ду. И дерриге суна тӀехь хуьлуш ду шайхана хьалха, уьш ца бахкар, юьхьӀаьржо ялахь, бахкар, юьхькӀам балахь, иза шайхана хьалха. Шай цаьрца цхьа зӀе йолуш бац уьш хьоьга, зӀайни, хьоьга хьо уьш хьан бохуш, оцу юрт буй? ЦӀе юкъа юй церан? ХӀа, цӀе юкъа, хӀа, хала аьлла. Хала аьлла. А хӀуттур цхьаьна нисло цхьаьна. Юха хӀума ца дожийта олий. Кхечу боху, ас цхьаьнга аьлча тӀехьа, дарсехь хилла, ца хилахь, кхерехь хилла. А хӀунда ца вовшу дарс? ХӀун ду? Йиш яц лара ца во. Женщина. Вай хьо тӀаккха кхуза дан веана? Кхуза дан веана хьан жен дуьйш йиш йоцуш, дарсе ван йиш йоцуш вац, хьан чохь жен дуьйш йиш йоцуш, дарсе ван йиш йоцуш вац, кхуза веана йиш. Кхузахь кхетар йиш цӀе шайх вай долчохь доьшуш ву со. А шайх вай цхьаьна дарс Ӏамо вац, хӀун деш ву кхузахь? Кхетий? Иштта хӀуманаш лела. А цундела, хӀинца и женаш деш вац, хӀинца къаьсттина, масала, и женаш деш. Валлахи, хӀума ду. Дарсе ван шайх Вахьид, шайх Айман, вукху бес-бесара Ӏелам-нах, шайх Мустафа Ӏадуш, мел шайх Вахьаб, программа ю, дӀакхоьхьуш. Цига дарсе ван йиш яц. А хӀун деш йиш ца, валха, воху, срокехь воху, вац женаш доьшуш чохь. Сайн программа ю сан болх беш. Иштта доьшуш Ӏаш йиш яц, дарсе веана цигахь сахьт, ши сахьт даьккха. ХӀокху тӀе ши могӀа буьйш. ХӀокху тӀе ши могӀа буьйш, чохь цуьнан 30 агӀо ма оьшу, 40 агӀо ма оьшу, 100 агӀо ма оьшу. Цу тӀе волий ду, сан цига ван йиш яц, хӀокхучерах угӀа гӀайгӀа. Ӏеланна оьшуш а бац бохуш Ӏаш. Цунах тӀаккха дуьне дика ду ахь ца бахьа, габна ву бохуш, цунах тӀаьхьа. Ас тӀе кхочу. Хьай, айхьа жайнаш дуьйш, ахь шайх лула хьавеана, шайх кета хьавеана, дарсе ван йиш а йоцуш, айхьа жайнаш дуьйш, йиш йоцуш, дарсе ван йиш йоцуш, айхьа жайнаш дуьйш, ахь тӀаккха хьо мича кхочуш, дуьне дика дац ахь бахахь, хьо кафир ву бохуш, кхочуш хьо тӀаккха. Иштта, дӀагайта масалш ду. Юха, ахь цӀераш шай ваӀид волччехь деш ма вай. Ца дешна, хир вац, дешна как раз. Деш чуш дерг. Деш чуш. Дарсе ван йиш йоцуш, жайнаш деш чуш дерг. Ший кхетам царна кхечу. Дуьне, Ӏилма ду иза, и ша хӀума ду. Хьуна хӀума цу чохь хӀун дуьйцу, и Ӏилма долчун кушка лаван, а цига хьаоьцуш ца вара, цига ладугӀуш ца вара. А вахе, ну, Ӏарбу мотт Ӏамийна, дош чохь ву ша, ара дешар, ара туьйра дуьйцу, книжка ма яц иза. Ӏилман книжка ю. Ӏилман книжка ю. Хьо кхунах кхета йиш а яц. Цхьана кепара кхунах кхета йиш а яц. Ахь мел дукха уьш ешар. Цу Ӏилмангара хьан ца дехча. Кхетам кхетар ву, ша хӀума кхеташ яц, уггар коьртачуьнгара яхкаш ву. И хьо кхеташ верг дац, уггар кхеташ верг хьо, и хьан дукха хӀума юкъара диснарг, и хьо ца кхеташ верг. Уггар кхеташ верг. И хьуна хийла хьо кхеташ ву ма, чоккхана хӀума дац аьлла кхеташ верг, тӀехь каржа хьо цу тӀехьа пайда. Цундела иза декъа хӀинца иштта аьлча, кхачо йолуш хуьлу аьлла хета цунна, и цхьа туьйранаш дуьйцу книжка яц иза. Туьйранаш дуьйцу книжка иштта хьавеара вара, дӀавахара вукхунна, махьаш йоьллира, цо кху туьйхира. Туьйра ду, дийцар ду, кхетта оцу. А Ӏилма и кхин хӀума ду, и аьлла долу хӀора терминан тӀехьа цхьа маьӀнаш а долуш, хӀора дуьйцуш долчу хӀуманна чохь цхьа кхин хӀума а долуш, ша хӀума ду иза. Цунах тера къамел летош йина. Селхана масала вай рузбанехь дийцина долу масална аьлча. Кавсар сурат. Хьалоцу вай? Кавсар сурат хьалаьцна вай дийцинарг, хӀинца Кавсар сурати маьӀне хьажа, Ӏарбий мотт хууш ца хуьлуьйту вай, хьалха хууш хилийти, цу маьӀне хьажа. Нохчий, китайский, муьлххачу матте даьккхина долу Къуръан маьӀнаш схьа а эций, цу маьӀне хьажий, цу чохь хӀун ду, хьажа хьо цецвоккхуш ду. Аса хьан дуьйцу аьлла, цхьа гара хьо цецвер волуш ма хир дац цу чохь. Цхьа хир ду хьо дуьйцург дац хьо цхьа. Хьан ма чо, хьан хьо кхера кхоьруш, ну, хьан даг чохь и долуш хьо тӀаьхьавер дерг дуьйцу. Аса хӀунда дуьйцу хьан аццо? Сан сайна иштта хилла дуьйцу. Аса тогӀара дийцира, цхьа Къуръан тафсир, ши Джалалайн олу цунах иштта, том, ши книжка ю. И дуьйцуш нах цул хьалха хезна ду, Къуръан хаза, Къуръан кӀорге, Къуръан вакъахь де, хезна ду хӀуманаш нах. И кху Джалалайн тӀедаларе сатесна хьагина эккхаволуш, вайн иза Къуръан тафсир дийша тӀедаларе сатесна хьагина, висира волу хьал ду иза. Иштта хьагина хилла волу, Джалалайн дӀадугӀу догӀу, хӀора дийнахь дарс ду. ХӀинца вай санна кӀирнах цхьа дарс ма дац. ХӀора дийнахь дарс ду. ТӀаккха хьо хьагина, хьо тӀекхачаре хьоьжуш долу хӀума ду. ХӀинца цхьа чӀогӀа хаза хӀуманаш. Чекхдолу хьалхара. Томмех чекхдолу. Вуьшта аьлча, ах Къуръан чекхдолу. Хьоьца цецваьлла вац. Хьоьца тӀекхачаре хьоьжуш Ӏаш ву. Вон тӀаккха вай, йо, хьо. Ах Къуръан чекх ма дели. ХӀинца хӀокху цхьа ма да ма дац. Ай, мичахь дуьйцу, хьан чӀогӀа дуьйцуш долу Къуръан, и мичахь ду, цецву? ХӀинца а тӀулла маьӀна дӀадеш чуьра дац, чохь дуьйцу, тӀехьа цу Ӏилман тӀехьа дуьйцу. Хьуна жайна хьоьхучу ван веана хьуна, хьо тӀера гоч деш долу дошам санна, хьуна словарный запас йолу хьуна. И маьӀна доккхуш хилча дац, и цу тӀехьа йолу къайленаш Ӏилман цо хьан хьайча ца хилча. Ахь царна хьалха вахана дуьйцуча дац и хӀуманаш. Сан боккъала баккха сайн, ванах и чӀогӀа дуьйцуш долу и Къуръанан маьӀна, и мичахь ду, и цецвоккхуш долу Къуръан, и мичахь ду? Цо и хаттар, кху кепара, со и ала ца ваьхна. Къуръан хьокху, ну, ала ца ваьхна. Ну, даг чохь ю и ойла. Цундела цунна со тӀехваьлла волун дела дуьйцу аса, кхета со, и ладуьгӀучеран хуьлу дела дуьйцу. Ахьа Къуръан хьаэца, маьӀна муьлхха хьаэца, нохчийн муьлхха маттахь, хьан дӀадешча, хьо цхьа цец ца волу. Ма Ӏарбо маттахь дешча, и гуттар хӀума. Хьо цуьнан Ӏарбо маттахь дешча, хьо тӀулла маьӀнах кхетча дац цигахь цхьа хӀума. Хьо цуьнан кӀорген цу тӀехьа дерг хӀун ду хьо кхетча, хьо цхьана аято цец волу. Цхьана аято масийтта цец волу. Кхетий хьо хӀинца? ХӀинца Кавсар сура, Кавсар сурата, цуьнан хьахийна долу хӀуманаш, цхьана вай, масала, хьахийна, ва эхарт белхаш, ва пайхамар лийначун тӀаьхье муха хир ю, ва гӀурбанах дерг, ламазах дерг, дуьне, эхарт, Ӏакъидат, пайхамар, ша мел долу хӀума. ХӀокху цхьана сурат чохь цхьа мукъа ахна. И доцург а тӀаккха вай билгалдаьккхина долу, дийцина долу, цу чохь долу и иттанаш. Дерриге церан цхьаллиг цхьа хӀума, хьо дан ма дац хӀокху. ХӀинца хьо тӀаккха тӀуллахь вуьсу. А хьуна и ду моьтту иза, и ду-кх и. Хьо цу тӀуллахь дерг, ши минота маьӀна доккху, и ду моьтту иза дуьйцуш. И дац, цу чохь дуьйцуш ду иза къаьхьа. Хьуна мел ду, хьехар, цхьа шайх ву, улхий тафсир. Баттахь дӀадахара тафсир деш. Цхьана улхий. Шайх Мухьаммад Хьасани 200 цхьа мас, 300 хьалаваьккхина дарс ю телевидение хилла, цхьана Бакъарат суратан тафсир деш. Кахф суратан цо хӀун тафсир деш, рузбанехь. Цхьа аят хьан дуьйший, Дала тавфикъ лойла вайн кху аятах дерг дийца. Хан тоийла вайн кху. Цхьана сахьтехь дийца дуьйций, диснан тӀедогӀуш, рузбанехь дуьйцуш ду вай. Цхьана аятах дийцина ца ло. Цхьана вай дина Къуръан дийцина ма ду. Цхьана рузбанехь, цхьана сахьтехь. Дина Къуръан маьӀна даккхар ма ду. Ас тӀехьа дерг ду Ӏилма. Ас тӀехьа дерг хьуна хьой вагӀий дуьйцуш хилахь, цу тӀехьа дерг хьуна ца го. Хьо мел чӀогӀа хьуна галича и хьо кхеташ моьттуш йолу меттиг ша хьан иштта тӀехь юьллуш. Хьан иштта тӀехь юьллуш, ас тӀехьа дерг хӀун ду ца го. ТӀаккха ас тӀехула долчух. ХӀара бах, хӀокхахь кхин бах бохуш, и тӀехула дерг ду ахь. Дерриге кегош дуьйш, тӀаккха дӀавоьду хьо. И такфир мо да, циги дуьне дика овда баха, кхаъ овда баха, и дерриге. Цу тӀера дӀахуьлуш. Йиш йоцуш, дарси ван, Ӏилма стагана дарси ван йиш йоцуш, Ӏилма Ӏамийначуха, тӀаккха тӀехьара Дуьненан чӀогӀа дац бахьа, хӀун да ву. Иштта хуьлуш ду. Цуьнан хуьлуш волу, цуьнан кхелам чекхъе, иштта хуьлуш. Ӏилманах цхьана кепара хьо кхета йиш яц. Хьо кхета йиш яц Ӏилманах. Цу Ӏилман некъа сар яц. Цу Ӏелимнех уьш кӀалхула а беш. ХӀинца меттиг буй, масала, Ӏелимнахера Ӏилма ца оьцуш, Ӏилма а эц, цунах Ӏелам стаг хила аьлча. Бу. Цхьа харц долуш Ӏелам стаг хила. Цкъа делахь, мел кӀезиг бу иза, цӀе ша ю. ШолгӀа делахь, и кӀезиг боллушехь, Ӏелимнах лоруш меттиг и боллушехь, Ӏелимнаха осторожно. Дукха чӀогӀа. Дукха чӀогӀа. Со цецваьккхина хӀума ду иза. ХӀинца суна сайн шайхашка даиманна, цӀеш, новкъа яцара, делахь уьш аьлла ца хезна. Хьалха заманга, гуттара хьалха заманга. Амма даиманна хьуна хьаваллош, вайна нислуш, Ӏелим воккха имам аьлла, вай цӀе йоккхуш, вай валлош волу Ӏелим стаг ву. Нах ниш цхьа жайна дешар. Даиман со шайшкара лерам бе, кхин гина ма долуш ду, цуьнан жайна кхин жайна ша дерриге. Иштта цхьа хӀума нисделча тхайн юкъахь, цхьа жайна дешар, шен-шен хетар олучу хенахь, цуьнан жайна юкъаделча шайхо олу. Иза Ӏад дуьту вай. ХӀунда дуьтуш ду Ӏад? Бахьана билгалдеш. Шайхо бах, вайна ма хаьара, иза жайнаш чуьра Ӏилма эцна ма вай. Цундела цу жайнаш чохь цунна чӀогӀа, цу Ӏилманца, Ӏелимнахаца ларам болчу агӀонаш. Вай цу юкъара бохуш болу, а? И Ӏилма, и имам ву хьалха заман. Амма цу юкъара вайн пайде долуш, вай лоруш цуьнан жайнаш а дерриге ду, делахь а цуьнан и вон гӀиллакх дуй, и Ӏелимнахера Ӏилма эцна ца хиларна, цуьнгара хуьлуш долу зенан агӀонаш, уьш ца еза вайн. Вайн кхин а меттиг бош хилча, хӀокху меттехь вайн до юкъара оьшуш долу, хьайнехо аьлла а вайн, Дала меттиг йолча, хӀума хьаоьцу вай, амма леррина кхуьнан жайна бахьа вай деша, и амал вай схьа ялон хуьлу. Ца оьшу. Ӏамал вахь суна анзар ахь вайни, хӀара Ӏелим стаг хилла ца Ӏаш, имам ву хӀара. Кхин хьалха замангара ву хӀара, цхьа 700 шо хьалхалера ву. И воллушехь тӀаккха цуьнан Ӏелим нахера эцна ца хилар и Ӏилма, цо цунна тӀехь минус ца дича ца диза. Цу Ӏелимнах, и цо ша Ӏамийна йолу Ӏилма муха дилла деза, шаьш И бахьана долуш, цунах дӀадаьлла долу беркат, цхьана вукху агӀора, ва хӀара хӀинца муха далахьа, имам, оцу жайнеш долу хила ма хилла хӀокхунах. Ӏелим стаг хилла, имам ма хилла хӀокхунах. ТӀаккха хӀинца и важа берш санна, масала, и Ӏелимнехара кхула ца оьцуш, и Ӏилма эцча, ма хиллара, бертах вахар, кӀелхьара ца ваьлла хӀара, оцу даржа хьалакхаьчча аьлча, тӀаккха кӀелхьара ца ваьлла. Кхин а цхьа ког шершина бу цунна. Хьалабаккха ког бисна бу тӀаккха. А, ца висна? ГӀалатам вуьшта аьлча, вуьшта гӀалатам кхета вай, хьаьнгара хила йиш ю. Амма хӀокху дика кхин гӀалатамаш ду. Ӏелимнаха ларвала веза аллал гӀалатамаш ду. И боху, масала, Ӏелимнаха цхьа меттиг ю, царна бу иза. Мел чӀогӀа цхьа Ӏелимнаха гӀалат вай хӀума хилла, царна иштта. Церан гӀалат гучу догӀуш, муха хилла, то есть, гӀалат гучу нихна аьлла хилла ма дац цара иза. Цхьаъ тӀаккха цхьа цӀиш тоьхна хила меттиг шуна мегаш ю, цунна висира. Кхеташ муха бу? Ага, кхета, масала, суна схьахетарехь яц цӀиш. Суна цуьнан жайма, цуьнан къамелаш дукха гайделча, цхьана а хаа дац, цхьана иштта цӀеш тухуш. Амма и билгалдаккхар ду, хӀокху гӀалат ваьлла, кхин хилла аьлла дара, и шога ду. БидӀат, бидӀат. Ага, цхьа стагана тӀехь хӀунда дина бидӀат ву олу иштта дац, амма и билгалдаккхара, хӀара иштта аьлча, масала, цхьа хьерваьлла стаг, я цхьа кхетам боцуш. Цо цӀе йоккхий олуш а дац, масала. Амма Эр дуьйцуш волу Ӏелам саг, хӀун Ӏелам саг ву аьлча, ха, иштта цу кепара, шогал ю цуьнан, шогал. И цу Ӏилманца, цу Ӏилман тӀехь болу Ӏелам нахаца цуьнан цхьа кӀеда-мерза хуьлуш йолу, хила езаш йолу и юкъаметтиг, и гӀиллакхийн агӀо, и ца хилар цунах. Ткъа ца хилар аьлча, хӀокху тӀехьа шорта хӀума гу вай, муьлхха вайн тӀехдаьлла, цу тайпа. Хьан дерг, декъа цхьа Ӏелам нах хилар ца хилар, и ма дац цо хьуна гуш дерг. Хьоьгахь и гӀиллакх кхиъча, хьан муха дийцира, хьан и гӀиллакхаш хьоьгахь кхиъча, хьан и гӀиллакхаш, шайхаца хьан хила деза гӀиллакхаш бохуш дийцира вай. И гӀиллакхаш хьоьгахь кхиъча хӀун хуьлу? Хьан и гӀиллакхаш хьан децненца ду, и гӀиллакхаш хьан до дарсина Идрисаца ду, и гӀиллакхаш хьоьгахь хилча, муьлхха воккхачуьнца ду. Муха дийцира вай, хӀокхучунна воккхачо аьлча чекхдаьлла. Ца дийцира? ХӀокхо шайхо аьлча чекхдаьлла дийцира. Шайхо аьлча чекхдаьлла бохуш тӀехь хьо кхиъна валахьа, шайхо аьлча чекхдаьлла, Идрисо аьлча чекх ца даьлла бохуш. Хьуна шайх Идриса ву, хьуна шайх важа ву, хьуна шайх хьайла воккха мел ву, хьуна шайх. Кхетий? Хьуна жайн, хӀара со шайх ву, жайн аьлча чекхдаьлла. ТӀаккха Дала ма ца даьллий, нийса дац гуш ма дай, тӀаккха, аха, дукха генахула го тосу цуьнан Ӏилман агӀо билгалйоккху. Ва, иштта билгалйоккху, дӀавала, Идрис, хьо мушрикаш деш ву хьо ца боху. Хьан дукха генахула вале, тӀаккха хӀун леладо? Мел ма дац иштта дерг олу, Идрис йолуш, валде олу. Хьан тӀаккха Идрис сам волу. И хӀуманаш Ӏамадо хьуна цо. Вай дикха шайхаца хила деза гӀиллакхаш аьлча. Вай хӀора, вай шайхаца хила деза, вай шайхашна хьалха дац, вай шайхашна хьалха. ТӀаккха вай уьш дац жайн. Вай цӀас ма. Цу, ахь цу динехь цу агмада цариг бохуш, ма дийса. А, цариг. Со Ӏаш ма ву, сайн дех бӀуьйш, доцу бӀуьйш. Коьрта ма йоцуш. О, тхона, Аслан, геннара хьадалаш, масала, ца кхеташ санна, Ӏа тӀаккха цунах бай. Мессан ши, аьлла, кхийтира хӀума. Аслан, цунах Йо, маша ца дарил, со иштта тхона схьалха. Ва, ва, шу, шу, шай, маш лио, шу, мета, шу, аьлла, шу. Ва Аслан, тхо ма шайга, вени, ва маш дӀаяхкиш яц. Шайга, ва, шу, шу, маш лио, мета, шай, шу, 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 шай, Аслан, Адам уггар хьалхара ваьлла. Ва дӀаяхкиш яц. Вообще дӀаяхкиш яц. Гучуьйна. Цу хьокъехь къаьстина иза хӀокху муьжа иза. И гӀиллакхехь вац бохура цхьа Ӏилманхо, цхьа иза аллал хьоьга иза цигахь мел хӀун гӀиллакх доцуш. И мича хӀун ду техьа гӀиллакх дац бохург аьлла, цхьа аьлча иза, и цу цӀераш а ца яьхна, и хьадийцаран цӀераш а ца яьхна цо, я дуьйцу и ву боху, цхьа иштта, и Ӏилманца хӀокху вуьйцу ца яьхна, Ӏилманца хӀокху вуьйцу. Хьасан, Хьасан, цо цхьа иштта, я къамел дина, я дина кӀаьчӀа, аьлча, дуьйцу Ӏилманах балехь, цхьа цхьана Ӏоттуш ма ду иза, ас кхетта аса. Ӏилманах, нагахь санна, я дуьйцу аьлла йиш а дац цхьа. Я кхетам болу кӀела хьахдина цхьа хӀума дац, я Ӏовдал кхетам бу, я галваьлла ву, я дуьйцу кӀела, Ӏилманах ма ву, дуьйцуш бац, кхетта аса. ХӀинца и дийцина аьлла, иштта ша Ӏилманах цӀа а йохуш, иштта хӀумаш дийцина дац аьлла, кхац. Суна иштта меттиг йисбелла, хӀун хаа дела. Цхьаболу меттиг бу Ӏилманах. Хьалха хилла ас, имам, масаб да, муржи, Ӏилманах. Иштта цхьа хӀума ду техьа. Цундела хӀинца боху дика боху. Ас-суфий деш ду тӀаккха лардан. Во. Ас-суфий деш ду. Цундела лардан. ТӀаккха цу Ӏилман юкъахь долуш долу, цуьнан, Иза и кхидӀа дерг лардойла хьоьца, и кхидӀа йолу. И тарбия, и кхиор, и воспитание олуш йолу, и хьоьгахь хилча, и кхидӀа хуьлу хьан. Цхьаьна боху соьга цхьаммо. Иштта цхьа хаттар дина ша, масала, хӀинца и, со вуьйцу, дика ву иза, дика ву. Масала, боху вай. Цхьаьнгге хаттар дина ша, иштта дина. ХӀун шен делла жоп. Иштта хаттар муха дийр ду? Аьлла, юьхьӀаьржа хӀоттина ша, юьхьӀаьржа кхидерг хила шен дерг дуьйцуш ву. Цо шен делла жоп, иштта хаттар муха дийр ду? Элира цо шега. Шен жоп дала дийр вара иза, масала, я иштта нийса ду цо, иштта дина коьрта. Вай, муха, хаттар муха дийр ду? Муха дац хаттар дан йиш йолуш? Вай адамаца йолу юкъаметтиг ю. Кхин адамаца йолу юкъаметтиг ю иза. И хаттар деш ву, тӀаккха хьан хӀокхахь хьо кхиош болу и ларам бац, хьан шайхаца хила беза болу кхиош болу ларам. Хьан хьайнех шайх ву, цуьнца ву сан, а кхидӀа, хьан кхидӀа дерг цхьа дош дац. Иштта гуш дац. Хьо ларам тӀехь хьо кхиийча, хӀокху кепара и воспитание хьуна елча, хьан кхидӀа лаахь ца лаахь, хуьлу и воспитание. Вай, дуккха а вайн тӀехдаьлла, динан жай чекх ма делла вайн цхьана, иншаллах. ХӀокху тӀехь вайн дуккха лаьтташ долу. Муха шайх Мухьаммад Хьасана шен ненаца хоттуш долу хӀума. ХӀинца дуккха йоккха беттанаш ду иза. Шен нана леш Ӏелам стаг ву дуьненна а вуьйцуш. Шен нана леш тӀехӀутту, тӀекхочу кхин, тӀаьхьара са ийзочу хенахь. Шен бу вахана. Шен ненега ла илаха иллаллах ала, ала ца делира шега бах. А хӀунда ца ала делира? Цо бах. Шен ла илаха иллаллах ала Ӏан йо, шен ненега ша муха эр ду ла илаха иллаллах ала? Хьо сурт хӀотталой цо гӀиллакх. Со мила ву цунна дагадоуьйту бах. Со мила ву сайн нанна, суна ла илаха иллаллах ала Ӏан йо, сан нанна ла илаха иллаллах ала цуьнга бах, со мила ву бах цо. А тахана гина вайчара, тхан да коммунист ву. Коммунисташ кхиъна ма вай, тхан да коммунист кхетам болуш ма вай, болуш ца хезна. Тхан да, цуьнан ша хӀун дуьйцу ца хаьа. Цхьа палма буьйцу цу баккхийчара болуш ца хезна. Хьо мича кхетам тӀехь кхиъна ву, хӀокхахь берг хӀун кхетам? ХӀокхахь берг хӀун ларам бу, хьоьгахь берг хӀун гӀиллакх ду? ХӀинца хьо автоматом, и шайх Мухьаммад Хьасан ву, хьан шайхаца иштта гӀиллакх хила деза хьуна бохуш цу шайх кхиъна. И гӀиллакх цуьнан чу диллинчул тӀаьхьа, и кхетам чу биллинчул тӀаьхьа, цуьнан иза хьоьца а бу, шен ненаца а бу, шен деца а бу, воккхачуьнца а бу, массаьрца а дӀабу цуьнан иза. Кхин массаьрца а дӀабу цуьнан и кхетам. Шайх Мухьаммад Хьасан оцу кепара Ӏелам стаг ву, шайх Мухьаммад Хьасан, соьца хӀун хӀотто, а? Со цо, муха эр ду, ша муха верг ду цо, со эцна ма ву. Цо со эца, шен стаг вина со. Йо. Шена дӀавиллина цо со. А муха вина, ха? Вадиги, цуьнга салам делча, цхьана ша миша ваьккху ца хууш, тӀе ма ваьлла, мохь бетта гӀерташ. Ас шега салам ма делла. Де куьг ма кховдийна. Цуьнан куьйгах куьг Ӏоттийна ас ала гӀерташ. Оццул. Интернет чу ваьлла хьажа, цуьнан видео шу боча муха. Оццул къаьхьа хилла стаг веза волуш, нах тӀегӀерташ, рузбан веш, араваккха, боккха тӀом хуьлуш. Ву стаг Дарсехь, кхо этаж ду, маьждиг хьала а дуьзий, арахула дахьа, нах гуш, и къаьхьа де, цига дин, и дарс долчу дийнахь, цига, цу меттехь и къаьхьа де хӀуттуш долу стаг, дарс дӀа а даьлла, арахь новкъахь сайн машен дӀаяхна, маршрутке хьоьжуш, Ӏаш волуш, машен чохь, шен гӀулсхула араваьллаш ма вай, шен тӀаьхьо араваьлла, юххе хиъначу царна. Хьан волуш хьуна, и дин арахь лаьттача, новкъахь лаьттача, и дин схьа зударий, стегарий, вех, дӀанекъ. Оцу машен тӀехь кхо-диъ сахьт дӀадолу хьан, хьуна рагӀ ца кхочу. ТӀе уьш нах чу вовшах дӀабоьлхуш, келла-келлаш, маршрутка. И тӀаьхьа хьалха йоху дӀа санна цхьа сахьт даьлча йохуш яц, хьуна тӀаьхьа хьалха хьан йохуш ю, тӀаккха хӀорш дӀабахана ца бохуш, юкъа йохуш, чу ца хаьа. Иштта лаьттача волуш, шайн гӀуш яхь, хьан йохуш яц, хьуна хьалха шуна тӀехь даьлла хьан яхьа еш ю. И аццехь, шен тӀехь волуш хьуна, цо бӀаьрг хетта, со сахьт бен кхечу гӀо вац. Цо шен олечу гӀоле машен хьан юххе йоуьйту, кхор охьадоттий, салам алой, дӀа вогӀу веш ву, Ӏан меттиг бу, хӀун ду, мила ду, олий, хӀокху дерриге халкъ. Кхечу къоман вуй. Соьга хьан, и кхечу къоман, со цул хьалха гина тӀе вахана вистхила ву цуьнан, нохчи вуй хаьа цуьнан. И цо, хӀинца дин шайчарна хьалха, и ду, хӀара кхечу тӀе веана вай. Кхуьнан царна со цуьнан КӀентан лажи ма ву. Иштта жима вац, ну, цуьнан кӀентан хеннар ву со, масех шо жима хир ву, цуьнан кӀант соьлла. Иштта вала, цо, хӀинца ас шен авторитетаца волу, цо машен улле йоуьйту, куьг лой, хӀинца ас цул бара. Виса хуьлий, ша дерг дика ду, оха дӀавида. ХӀинца цо хӀинца соьца хӀоттош долу, цо и цо ца динехьара, цкъа а суна дагадогӀур дац, и ма ца ди цо аьлла. Ну, цо муха хӀотто и гӀиллакх, шен кӀентан хеннар воллуш яц соьца. Кхин а цо до, шайхаца бан беза ларам аьлла Ӏамийна волуш стаг ву, муха боху до шен кӀантаца цхьаьна ларам. Шен кӀентан хеннар волчуьнца ларам цо муха боху. Массаьрца дан дийш ма вац иза хӀокху метте. ХӀокху метте хийраниг волахь, цу хийрачуьнца хьаьжа шен кхин ца хӀоттадо, и ду цо хӀокху хӀоттийна. ТӀаккха. Соьца цхьа Ӏарбо ву, иза кхечу ву, шайх ву, хӀунда цецна хӀун ду. ТӀаккха цуьнан лесехьа лаьцна ша уьш кхечу бац хӀокху хилла хӀун ду. Шайх хӀинца ша винги, цуьнан салам дала, йовха движение юкъара ара ваьлла. ХӀокху ша машен саца йина, со муха цецна. Аса хьуна цецваьлла, и хӀун дара боху? Хьо мила ву бохуш ду цо? Ха, хьо юххарчу ба, хӀокхунна са дина яй бо. Нах сон гуттар а ши бахьа. Юха, хьоьга салам дала гӀертачу бац аша. Хиларе, ха, иштта. Но канале, телевидение канал, йо, керта ю, дукха каналаш керта йолуш. Я, шайхан нагахь са тӀевахча, са вукху хаттар тӀевахча, цо сихаллехь хилча, кхаьнца цига телевидение хьавола, цигахь йоккха охрана ю, керта уллуча ма. А шайхан машенахь вохуш а, хьо цига кевне дӀахӀутту, машен вохуш а, цо чу хаа волий, чу хаа волий, цигахь дӀа чу, йоккха движение ма цигахь. Ша иштта ворта лаьцна нах бу, ша вешан ма сайн хьоьжуш волуш а. ТӀаьхьа висина вуш чехка хьалаволуш, шен мукъа воча иштта хьай пригласили, чу хаа хили. Со цхьа керланаш ван, икс сай сирла велсна, уьш хьалий, хош, халата дӀа. Чу хи, у хажа, иштта баьхна хилиш, баьхна хилиш. Со ханна тӀаьхьа висина шуьца передача са хьала, да, керда муши. Ахтин передача са, дирижер ша, ригни со. Шайх ши дӀаву со, баш, шайх дӀа ца ву, шайх ара валли, сайн чекхдала со, ара ву шу. Со ара ву шу, кевнехь лаьцна со, тан дин ма вай, со, уша биши зума де. Шайх де му хочет да. Шайх, шайх шу де. Сразу. Суал яхилла ма, хӀинца, ас тарбияца, ас воспитаница кхиийна волу стаг хьан шайхаца иштта хир веза хӀун бохуш кхиийнарг, и веккъа шайхаца ца хуьлу. Иза до хьан веана, шен хаттар дечуьнца иштта хуьлу, шен десаненца кхин чӀогӀа хуьлу, воккхачуьнца иштта хуьлу, ва шен кӀентан хенарчуьнца иштта хуьлу. ХӀинца хьо оцу хьан дахарх дукха хӀоттаделла ду иза вай, цундела дукха хаза, я хӀора дарс вай билгалдоккхуш, тӀетаккхуш билгалдоккхуш ца дийша яра? ХӀара деккъа шайх аьлла хилча, юха-юха вай долуш долуш а. Вай хӀара доьшур дацара шуна. ХӀара деккъа шайхаца хьан хила дезарг дацара, хьан десаненца, воккхачуьнца, кхидӀа хьайн нийсархочуьнца хила дезаш долу гӀиллакхаш ду уьш бохуш ца дийши вай иза хӀора? И Ӏамадо цо. И гӀиллакх, и воспитание хьоьгахь кхиийо цо, кхидӀа хьан и воспитание тӀаккха жайнаца муха хир яц? Хьан хьайна жима волчуьнца и хилча, хьан жайнаца муха хир яц и воспитание? И гӀиллакх хьан цуьнца муха хир дац? Кхин мел чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Иза иштта тӀело, и жайна. Иштта дити вай. Дешан шайхна бен хуур дац, оцу жайна чу хьаьжча, мичахь метте хьайца. Оцу чохь и гӀиллакх доций. И девзаш гола. Цхьа грубый дуй или и упущение хир ду, оцу чохь и муха кхаьрда цо сайн чунна. И чохь и дуй яра. Шайх сан веза чу хьо цо эр ду хьоьга, дийша деза, ца дийша деза. Ва хьажал, хӀокху дерг хӀун ду, хьуна иза. ХӀинца хийла суна сайна чӀогӀа дика эллехь, хийла суна сайна хуьлуш долу хӀума ду иза. ХӀинца цхьа ванах олий хета хьуна цхьа даго тӀе ца оьцуш. ХӀун тӀаккха жайна ма даяр, масала, я Ӏелам стаг ма ваяр, ой, ахь хьо къарва вар тӀаккха хьо. Ахь хьо къарвиш тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду, хьуна и гӀиллакхаш. Кхетий? И гӀиллакхаш хьуна Ӏайн, хьуна а тӀелоцуш, тӀе ца лацалуш хьуна и хала далахь а, хьуна и хӀинца воккхахь пал бохар ала, хьуна дӀа ала ца хаьа, иза ца хууш хьо цу тӀехь дӀавахча, цо хьо цу гӀиллакхаш тӀехь Ӏамо. Кхетий? Ац хӀуна хьо, ац юкъахь хьо дӀавахча, цо хьо цу гӀиллакх Меттигаш тӀе ваккха. Иза, масала, хьуна гуш ду цо бохуш дерг. Хьуна, масала, муьлххачунна а вайна гуш ду цо бохуш дерг. Хьо шогал юй. Хьуна нормально хӀума ду баьтта, хьуна суна нормально хӀума ду баьтта. Шайх хьоьга аьлча, хӀара нормально дац аьлча, тӀаккха, хьа, дац, суна гуш ма дара, со кхетам ца хилла. Ца гӀуттар хьо, Ӏелам стаг, имам. Ха, суна лаар ду. Ха, хӀокху царна че бан бай, суна хӀума со гӀиллакхаш, хӀо хӀума дан дай. Астагфирулла, дийца, шайх вахьид даца. Цхьа жайна яздина. Шен жайна гайта даш хьалха язъе аьлла. Шайхан жайна тӀедохьуш ву. ТӀаккха шайх цуьнга иштта олу, ган дийна тешна. Шайх жайна хьаьжна, хьагуш шен хьаьжна, цу тӀехь долчу олуш ву шайх цуьнга. Мукъа яздинчу шайх цуьнгара догӀуш долу бехкамаш цуьнга билггал доккхуш дерг. ГӀеххьа къамелехь чехка а ваьлла, гӀеххьа аз айбаллу шайх деш долу къамел. Вукху ву яздина. Иштта цхьана чурхана хьокъехь яздина ду цо. ТӀаккха яздинчу хенахь, цо деш хьалхенехь яздина. Иштта, хӀокху кепара, хӀокху чурхана хьокъехь цхьаммо яздина а дац. Кхетий, хӀокху чурхана хьокъехь, хӀинца хӀокху кепара дуьххьара яздинарг со ву, цхьаммо кху кепара со ву. ЧӀогӀа ду, хӀинца, масала, ас сайгара баккха, иштта ца бацо, хӀокху кепара, иштта, хӀокху агӀор цхьаммо яздина а дац бах. Шайх цуьнга догӀуш долу. ХӀокху некъан. Шайх цуьнга догӀуш долу бехкаш. Муха? 1440 шо. Муха хӀокху кепара яздина дац? Хьал дӀа мел, цу чурхана хьокъехь мел дийцинарш, уьш мичара бу? Я хӀара ахь дуьйцуш дерг, церан киснарий бен мичара дуьйцуш ду? Вай ахь цига далош долу хьадис дерг, Ӏеламе къамел дерг, и ша дерг дӀабаханчеран киснар дуьйцуш дац? Ахь муха олу? Ас дина хӀара дуьххьара, ахь муха олу? Ахь муха айбало оццул Ӏилман тӀехь? Цо суна оцу хьанна гӀиллакх дац, суна схьаеллера. И гӀиллакх Ӏама суна дукха дарш дезар дара. Цига ца нисвелла, оцу меттехь, цу уллехь ца нисвелла. Оцу меттиге чу воьдучу, валлахӀи, хӀинца дерг ма догӀу суна. И къамел дӀадоладелла меттиг цӀенош дац, ясъяхь хӀума ас улле ма гӀалуша меттиг дерг. Шайн оьгӀазвахана цуьнца дӀадахана долу къамел. Оцу юкъана, оцу масех минот юкъана хилла долчу къамело со Ӏамо суна, со кхетор дац и инзар. Вай, а хӀинца кхечу Ӏовдал хьовса вай. Баккъала хӀокху кепара яздина дац цхьана, цо харц дерг хӀума ца боху. Ха, шайхана, оцу ловзар вац. Хьуна хетахь. Иштта и дуй. Делахь и кураллаш ца йо, тӀаккха нахана тӀе ийба ца ло. Кхета, нахана тӀе ийба ца ло. Ас дина, я хӀокху кепара цхьаммо дина дац, цхьаммо ца динарг дина ас, иштта ийба ца ло нахана тӀе. Кхета, оцу кепара Ӏамош волчу стага кхана ца олу хьоьга хаттар дечу. А хӀун дуьйцу хьо ларда, хӀун иштта хаттар муха до, цо нахе ца олу. Цо ца олу тхан да коммунист ву, цо ца олу тхан нана тӀехуьуш ма яц, цхьа са дӀабахана ма ю. Цо ца олу. Цхьа хьенех воккхачуьнга, а бидӀат ду хьуна олий, коша ца воьду иза. Хьо ширк деш ву хьуна, коша ца лелха иза. Цуьнан гӀиллакх агӀо ю иза. Кхетий, хӀора и ду, и бу и нахаца царна йолу, и юкъаметтиг вай дуккха олуш долу, и дин, хӀун ду и дин? Дин, и нахаца йолу юкъаметтиг ю. Яц аьлла хетахь, хьан иза Къуръан? ДӀадийша? Хьан дийша? Ас Къуръан чохь Делаца хьайн юкъ хила езаш йолу меттиг юьйцуш йолу меттиг, ша яккха цхьана кехат тӀе язде, нахаца хьайн юкъ хила езаш йолу меттиг юьйцуш йолу меттиг кхечу кехат тӀе язде. Дукхах муьлхха нисло хьажа? Цхьа 90 процент гӀо ас ца кхоьруш, нахаца йолу хьайн юкъаметтиг йолу Къуръано юьйцуш ерг, хьадисо юьйцуш ерг. Нахаца хьо муха хила веза? Делаца муха хила веза дуьйцучул а дукхах хьуна, нахаца хьо муха хила веза дуьйцуш. ТӀаккха и ду и Ӏилма. Кхетий хьо, ас дуккха далош ма хилла шайх Мухьаммад Хьасана, Ӏилма Македони вахана иштта алара цо. Македони вахана Ӏамалур ду тахана заманца. Интернет заманца. Хьайна гӀиллакх Ӏамо, лела Ӏамадан, нахаца юкъаметтиг Ӏамо, муха хила еза нахаца юкъаметтиг Ӏамо, шайх вуй и лаха хьайна. Цуьнан царна хьайн и Ӏамадайта цкъа хьайн шайх хилла, шайх хилла хи, и хьайн дика хьоьхур шайх хилла хи. ТӀаккха цуьнан тӀехь Ӏамор ду хьайн лаха Македони хьо вала хьан Ӏилма. Ойла цуьнан и муха хӀуманаш ду. Муха чӀогӀа хьан дахарх хоттаделла ду. Уьш къайгӀа тӀаккха декъа цу тӀехь дац. Уьш Аллахьан тӀе хьалакхаччалла дӀа ма ду уьш. ХӀинца вай иштта дийцича вай цуьнан кӀорге мел доьлху а, хьалха кегало, хьалха элкъа. И Аллахьан тӀе дӀакхаччалц ду и гӀиллакх тӀаккха. Гиний хьуна хийла? Валлахи, гина-кх. Ахь дӀа аьлча, ахь дуьйцучух ца кхеташ. Вай, Ӏайшат хьокъехь, я цхьана кхечун хьокъехь бохуш долу къамел хила долуш долу хӀума дац иза. Йо! ЛартӀахь вуй хьо аьлча, ахь шега муха бац ца кхета. ХӀа, Идрис вара, бехк ма билла, Идрис вуй ца хаьа. ХӀун Идрис? Ахь юьйцург мила ю ца хаьа хьуна? Ахь юьйцург мила ю ца хаьа хьуна? Кхетий хьо? И шега билггал даьккхича, йо, хьо лартӀахь вуй аьлча, и кхеттарг ду, хӀа? ХӀа, Идрис, хьо волун дела. Хьуна хазийта товш ма дац, дац иза. Делахь хӀокхахь кхин доккха дерг ма ду. МутаӀеллим ву иза. Кхетий хьо? И мутаӀеллим ву. Ахь билггал даьккхича ца кхеташ. Ца хаьа. Ахь билггал даьккхича, лартӀахь дац, ахь кхета мукъане ца веза. Валлахи, ца кхета, ахь кхета. А цундела и къамелаш хийла масал хьуна далочу хенахь, пайхамар хьокъехь, Аллах хьокъехь, я асхьабаш хьокъехь. Вай, мичахь гӀиллакх? Ахь дуьйцу гӀиллакх цунна довза ца дуьйцу. А гӀиллакх муха ду хаьий хьуна цу хьокъехь? ХӀинца хаьа хьуна, ахь цхьана къамел дичахьа, ахь масаллина хӀинца хӀокху меттехь пайхамар валавахь, я цхьа дуьйцуш долчу хӀуманна цо цхьаъ бах, и бохуш долчу хӀуманна ахь тӀаккха пайхамар алахь, и цуьйкъа хӀокхахь валош вац масаллина пайхамар. Кхетий, ахь хӀума ца бах, вукхуьнга алар тара пайхамарца долу хьан гӀиллакх, вукхуьнга алийтар лардан дезаш ду ахь. Хьо кхетий тӀаккха? Со хьарсахь ву йо, хезишна. Мадинат маьждиг чу хӀокху хьовза, хӀокху пайхамар ву, хӀокху Абу-Бакар ву, мохь бетташ, камера хьалйоккху. Умар Хаттаб. Йо, чӀогӀа къамел деш вара. Хьан велоккхий? Хьан лолокхуш и? Шу, мича ву шу? ТӀаифе ву. Валлахи, ас бес йоху мел шу кхузара дина. Шу тӀевеана хьаша ву аьлла, иштта бара бара Умар. لأوجعتكما бара, ас, валлахи, ас лазор ма вара шу бара Умар. Нис, я маьӀна деш. Ас, валлахи, лазор ма вара шу кхузара дина яхьа. Шуш до ТӀаифера тӀевеана хьаша волун дела хьажал. Йо, гӀиллакх ма ю. Шуш хьаша волун дела, а дуьйцу шуна ас. Пайхамар маьждиг чохь ас айбина къамел деш ву шуш. Пайхамарца долу гӀиллакх мичахь ду шуш? Мичахь ду пайхамарца долу гӀиллакх, до, типа айбина. Со хӀокхахь ву, хьовсал сайн на память сурт доккхуш ву со бохуш. Церан гӀиллакх мичахь ду? Ахь ойла йо цуьнан? Ахь и гӀиллакх ду аьлла хьо ца кхетахь, ас боху хьоьга. Хьайн лууш хьо дуьнен чуьра паччахь волчу цуьнан дворец чу вахана хьо, цига цуьнан пурба а доцуш, ахь тилба хьала яккхий, со меттиг а ма волу, хьовсал. Хьале снимать йи. Сурт даккха, хьайна дагадеъний хаийта? ДогӀур дарий хьуна дага гӀо, вай кхечахь ваьлча? Дагадеъний хаийта ваьлла варий хьо? Сурт даккха, мигир дарий аьлли бен, ахь тилба йоккхур ярий хьан? Мигир дарий аьлла, пурба даьккхина бен. А хӀокхахь мигир дарий аьлла, хьуна дуьхьал жоп дала вац, тӀаккха йоккхуш а яц и хьал. ХӀинца чу яхьа а эхь хета дезаш дерг, хьала муха йоккху ахь, чу яхьа а эхь хета дезаш ду хьуна. Муха пайхамар волчу чу воьдуш ву хьо, кисана тилба йоьлла, муха? Кхетий хьо, и генара хӀуманаш ду цундела. А и ша дерриге, и вай цу дуьйцуш долу, цу гӀиллакхашах доьзна тхуна. ТӀаккха иза лардина доцуш йолчу меттигах хьуна хьайна долий ца хууш тӀедолу уьш, хьан сеха долу уьш. Хьайна долий ца хууш, хьайна и вон амал чу йижий ца хууш чу йижа хьуна. ТӀаккха цундела Ӏилманах, хӀара Ӏелам стаг ву, хӀара имам ву, кхуьнан жайни чуьра пайда оьцу вай. Амма леррина, къаьсттина оццул дукха долу жайнаш чуьра кхуьнан жайни ца доьшу вай, иза Ӏадат. Ахьа ойла йо цу. Ас дерриге нуьцкъала хила ма хилли хьо кхунах имам, но ца хилларг-м, дӀавала хьо, хӀума ма ца хилли хьох, хьо Ӏелам стаг ца хилла, хьо кхин ца хилла. Хьоьгахь дерг Ӏилма дац баьхча, кхета вай. ХӀокхунах хила ма хилла, ахьа къобалвеш, имам ма хилла хӀокхунах. ТӀаккха ахьа ларлуш ву цунах. Муха хета? Цуьнан башхалла цо еш йолу асар хьан дахарехь, хьан Ӏакъидатца, хьан иштта дерриге а. Цундела и кӀезиг хӀума дац. Цхьа тӀогӀул хӀума дац иза. ТӀаккха цу тӀера догӀур хила долу Ӏилма стаге шен Доьзалхо дӀавалара, кхин вехьара. Кхин вехьара, суна кхин вахур дац. А кхин вехьара. ДӀавало, цуьнан лаца а войтуш, шен гӀуллакх дойтуш хьалхара, шен бича войтуш, цуьнан лела войтуш. Ахь кхин ийчхьана, ахь бича ван мегаш ду хьуна иза. Ахь кхин ийчхьана. Цуьнан гӀиллакх Ӏамийчхьана, наха цу юкъаметтиг муха хила еза, ахь цуьнан и Ӏамийчхьана, ахь чу дилчхьана. Цуьнга дика дилур дац, цунна дика ца девза масала. Вай дӀалуш, доьзалхо. Кхетар хьо, тӀаккха мел коьрта хӀуманаш хилларш. Мел чӀогӀа бух тӀера ду и хӀуманаш, мел чӀогӀа хьан дахарехь хийцам беш, асар юьтуш, асар еш долу хӀуманаш а ду уьш. Иштта дех цундела. Ӏеса ца хилла аса. Нахаца, нах, хьоьца дика хилар а, хьоьца иштта цу агӀор дайира хьан. Хьан цаьрца йолу юкъаметтигаш, хьан гӀиллакхаш иштта ду. Церан дарже кхачор волу ца дуьйцу? ГӀиллакхо, марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш волчун метта дарже кхачор волу. ГӀиллакхаш лелаш, автоматом лелаш дерг и дин. ТӀаккха и дин, и гӀиллакхаш ахь лело, тӀаккха довза ца деза хьуна и гӀиллакхаш. ТӀаккха уьш шаьш девзаш долу хӀуманаш, тӀаккха уьш ша цхьанхьа хьаэца дезаш. Ӏамо дезаш. Человек способен на